Da·o chi dal·ako nina re·enga, ia kantagni gisepo mikka waha, kantagni mangmang wa, dakgimina dakpile chi dal·jok. Maian majon ong·pilaha aganan changjajok. A·palo mi ge·giparangba dongjajok. Dakpile nosto ong·tokaha ia. Mi ge·giparang ia bostan dongjajok. Niataibo. Indakpile. Ian, ia indakpile dal·a nibo. Ia bosta dongjajok niaibo. Mi ge·giparangba dongjajok. Dongjahaba. Bostan dongjajok. Maiko cha·kugen ia bilside. Indikta binchipe, neng·e dike manderang gama ge·aha, bostan dongjaha. Ian nambalban ong·aijok. Ia indakpile dal·aha nibo, ia nibo. Ia na·simangna ding mesokatenga. Na·simangna mesokata. Ia kantagni mangmang mikka wa ia. Indakmani ia mi ge·giparang bostan dongjajok. Dakpile rang·san mikka wabaha. Dakpile dal·a. Ia bostan dongjaha. Ia niaibo, ia niataibo, ia niataibo, dakpile dal·jok. Ia nambalban ong·aigenokon ia bilside. Chibana. Ia indakpilaha. Kantagni mangmang wa ia, kantagni mangmang wa ia da·alo. Ia kantagni gisepo indakpile rang·san dal·baa chi. Maia ong·pila, maja ong·pila. Aganan changjajok. Ia na·simangna mesokatenga. Kosto chakemangba na·simangna, kosto chakemangba anga shoot ka·eming watatenga. Ia gariko ripna sing·jok, ia a·pal gamgipa gariko. Ia mirang nosto ong·tokengjok. Ia indakpile mikka waha. Chi dal·jok. Ia dakpile kantagni gisep mangmango mikka wa ia. Dakpile bostan dongjajok. Ia niaibo. Dikdiksani somaisan mikka wa ia. Ia indakpile dal·aha. A·palo mi ge·giparang dongjaha. Obostan dongjajok. Ia indakpile niataibo. Obostan dongja. Maian maja ong·pila. Kantagni mangmang wa ia. Mikka. Dakpile wa.